Bɛ lath nhiamdun yɛn citizen Gambɛl diaal, including kua̱rkun ti lead yɛ. Yɛn citizen Gambɛl kiɛ kɔn citizen ni Gambɛl. Ci kɔn a lar lo̱k kɔn kɛ kɛn kua̱r kɔn tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱ kɔam tɔ̱. A kuɛ kɛn kä tha̱a̱ŋ kui̱ jɔrɔm a wä piny kä kɛn diaal, including wä muɔt. Ɛn ku la the governor. Ci kɔn kɛ lar lo̱k kɔn kɛ mëë bä kɛ wi̱i̱ kɔam. Ciɛ ɣän wut ɛmɛ mëë dan mëë bä tha̱a̱ŋ kui̱ jɔrɔm cä nyaat ɛmɛ bɛ wi̱i̱ kɔam. A jɛ ram ɛ pay kɛ jɛ gaat i̱ tha̱a̱ŋ kui̱ dara president. Ɛn i̱ thil dara deputy governor. Cua pay kɛ jɛ amäni all the way down mɛ jɛ ŋɔak bɛ jiääkɛ. Gaat yɛn citizen Gambɛl diaal ɔ tɔ̱ cia lar ɛ luk yɛn kɛ kɛn kua̱rkun. Kɛ ɣöö mɛ nööŋä ma thecä mɛ nhial kɛ jɛ mɛ bia tekɛ li̱eŋ kɛ jɛ ɣöö mɛ ci tuɔɔk ɛ jɛ tekɛ gaat Nuääri ti cuɔp kɛ dhieec. Kä region duŋ Gambɛl. Ti tekɛ warɛgani, I mean, ti tekɛ warɛgani ti ca kɛ nööŋ thi̱n ɛ dhɛ kua̱r. Cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Addis Ababa. Wa warɛgak submit ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ lia̱a̱ kä region Gambɛl. Thilɛ ɣɔw lia̱a̱ kä region Gambɛl. Gat di cia kä lo̱k. Gat di mëë bäkɛ wi̱i̱ kɔam kän yɛn kɛ lo̱k. Kua̱r kɔn mëë bäkɛ wi̱i̱ kɔam kän kɔn kɛ lo̱k nhɔk kɔn kɛ. Ɛ mi guɔ̱ɔ̱rkɛ ni a procedures, mi guɔ̱ɔ̱rkɛ ni a protocol. Ɛn da̱a̱n a jäl kɛ na kä five tribe tin cäŋ kä Western Ethiopia, region of Gambɛlɛ. Dee ɣɔw thil riɛk today. Gat di kɛ kɛ lo̱k rɔ kä rɔ̱ɔ̱diɛn tɔ cikɛ yɛn citizen Gambɛl. Mɛmɛ bia peace ɔpɛ, ɛ bia gaak, ɛ bɛ wä ni gölä, ɛ bä kɔ jɛ ben gam, kɔn gat di diaal tin te kä outside world, ti la wä rol bunyni, cieŋ ala dhɔran, mɛn takɛ la tec, mɛn te family dakɛ li̱w thi̱n, family ni kɔn diaal. Rol Gambɛl la cupi thi ruac kɛ thoŋ nath, ruac kɛ thoŋ nath. La thok bunyni wi̱i̱ a jek ni rɛɛk kɛ kulɛ wä yɛn puɔ̱ny. Ɣelɛ kɛ li̱w kɛ kɛn yɛn kärɔ̱. Ɣän mëë nhakɛ wä dee tha̱a̱ŋ kui̱ jɔr amɛ kuäär mëë dan mëë jiɛn kɛ Gatluak Tut Kɔt. Ɛ wä majority, they are the one who lead. Kɛ kɛ la tekɛ budget tɔ, kɛ kɛ la tekɛ ŋut tɔ, kɛ kɛ tekɛ everything. Therefore Gambɛlɛ dee jɛ yi̱k lead ɛ wä Nuɔrä. Due to your population, popular, ɛn da̱a̱n a tekɛ yɛ dee wec. But kɛ wä ca wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca wä muɔt ca wä la̱th wi̱i̱ kɔam. Gat kɔn mi guur kɛn procedure, the protocol, ɛn da̱a̱n a yian kɛ citizen ni. Ɛ thilɛ ɣɔw insecurity mi lo̱k kɛn ɣöö bi kɛn a comprehension. Gat ci kɔn diaal dee gaak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ gat dee te la kua̱r Nuɛɛri tin ca nööŋ kä warada, including deputy governor Thäŋ Kuey Jɔr ɛmɔ ku la cɔ nyaatdä. Ci kɔn dee gaak, cia dee gaak. Mi guur kɛn tin diaal ti kɔn ti la yian kɛ citizen, ti la citizen ni ja̱ bi lɔcdiɛn tɛɛth kɛ jɛ. Kɛ wä mɛn go̱r citizen ɛ wä bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ jɛ, ɛ wä bɛ yi̱k ja̱l kɛ taŋ jɛ bi ja̱l kɛ mac. Kɛ wä ko̱ ŋääth ɛ rɛkdiɛn, ŋääth ɛ kumɛdiɛn. Wi̱i̱ kä Yi̱täŋ, wi̱i̱ kä Abuɔl, wi̱i̱ kä Yakada, wi̱i̱ kä Larɛ, wi̱i̱ Kuäär Gäŋ, wi̱i̱ kä Nyinɛnyaŋ, wi̱i̱ kä Tɛɛluuth, wi̱i̱ kä Nyigɔl, wi̱i̱ kä mi la cɔal kɛ Pul Dɛɛŋ, wi̱i̱ ni kä Matar, wi̱i̱ ni kä Burɛ-biey, wi̱i̱ ni kä Tiɛɛr Gool. Jälɛ ji̱n kɛ taŋ. Kɛ ja̱l Nuäärä mëëdan ro̱l in gua̱a̱. But ci ɣɔw tekɛ insecurity mi kulɛ näk ni Nuääri kä Western Ethiopia region of Gambela. I̱ yɔɔk ku yɛl ɛ wä lat yɛn ɛ lo̱k kɛ jɛ ɛŋu lat yɛn ɛmɔ? Ɛ wa ɛŋu lat yɛn ɛmɔ? Gat ti pa̱nykiɛn mi cikɛ pel ala ɣöö ci kɛn ram ala kuäär ɛn te wi̱i̱ kɔam ci kɛn ɛ bi approach. Ɛŋu li̱w kɛ naath ɔ ku kɛn ɛ lar ɛ ɣöö thilɛ ɣɔw riɛk. Kä Gambɛlɛ ciɛ mɔ ci warɛgak ɛmɔ ci kɛn ɛ wä gɔ̱r ce̱tkɛ wä yɛn ca lat kɛ jɛ i̱ ci kɛn warɛgak gua̱r wut mi la cɔal kɛ Abiy. I̱ thilɛ ɣɔw lia̱a̱ kä region Gambɛl. Thilɛ mi dee Tha̱a̱ŋ Kuey Jɔr Rɔm woc kɛn ɛ wä muɔt. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gaŋ ni kɔamnikiɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc ɣän ni gaŋ kɛn ni kɔamnikiɛn. Ca lia̱a̱ ɛn thuk kɛ citizen-nikiɛn. Ci kɛn a hiding. Derɛ kulɛ pa̱k cia gatdä kulɛ lo̱k i̱di. Derɛ kulɛ pa̱k ci kɔn gatdä kulɛ lo̱k i̱di ya bikɛ a kua̱r kɔn. Kɛ ɣöö ca mɛn dee kɛn a la̱t ɛn ca lar ɛ Baibol ɛ. A ɣöö kɔn cakɛ tin dee kɛ la̱t päl a ka̱n kɛ la̱t. Cikɛ tin dee kɛn kɛ la̱t kɛ ɣöö ba citizen-ni bi kɛn kɛ yiɛn a gɔaa ci kɛn a päl. Cikɛ riɛk ɛ kɛl ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ mɛ näk naath ɛ. Kɛ ɣöö lɛ ɣän a lar i̱ ciaŋ gaat ɛ Nuääri kɛn kɛn a lar i̱ ɛ na yiëth kɛ bɛr. Tha̱a̱ŋ Kuey Jɔr Rɔm i̱ ɛ na yiëth kɛ bɛr ken iɛ order. Kä ciɛ dee order. Ciɛ dee lar i̱ ɛ na yiëth kɛ bɛr. Thilɛ jɛ ciɛ dee lar Tha̱a̱ŋ Kuey kɛ ɣöö ji̱n kuäär wi̱i̱ kɔam. But mɛ tɔ̱t ɛ thuk Nuääri mɛ, mɛ thuk citizen-nikun ɛ. Aŋu ci yɛn ɛ comprehension ɔ? Aŋu ci yɛn ɛ thuk ɔ? Mɛ li̱w kɛ citizen-nikun ɛ, mɛ li̱w kɛ your fellow Nuäär. God, this is our fight. Ɛ jɛn ɛ la nɛyɛ. Ɛ jɛn ɛ la nɛyɛ kɔn citizen-ni diaal kä region Gambɛl. Kɔn gaat Nuääri ɛ jɛn ɛ la nɛyɛ ma Tha̱a̱ŋ Kuey Jɔr Rɔm. Cɔ nyaatdä, cɔ nyaat Juɔk Bol kum kum dhuɔ̱ɔ̱r. Ma jɛn ɛ lat kɛ ma kɛn citizen ni diaal ɛ tɔ̱ including kɔn. Ɛŋu ca riɛk ɛn tekä Gambɛla ca comprehension kɛ jam ɔ ca jɛ thuk ɔ. Kä latdun ciɛ nɛ wut mi la cɔal kɛ wä muɔt. Ɛ latdun yɛn da̱a̱r rɛw. Kɛ wä bi citizen ni kun bikɛ live peace. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn kɛ kä region Gambɛl. Ɛ mi cia jɛ luɔ̱ŋ, ɛ cia jɛ luɔ̱ŋ dee yɛ wä wä election. Ci na dee ruac ɛ tuɔp tuɔp ɛ tuɔp tuɔp i̱ lo̱k ɛ yɛ, lo̱k ɛ yɛ. Mɛmɛ cɛ cop kɛ wä dee näk ni yɛ tɛmɛ. A tämɛ la yɛn a jäl kɛ puɔth. Mi ci raan wä wëë guel kɛ maktab kiɛ wëë guel kɛ New Land kiɛ wëë guel ni ɣä, la yɛn a jäl kɛ puɔth, la yɛn a jäl kɛ dec. Kuɛ cia ŋa̱c mi ce̱tkɛ kɛ nyɛr pua̱t ma kuëë. Mi ce̱tkɛ wuɔ̱ɔ̱r mi ci liɛl peny. Mi ce̱tkɛ ŋɛŋ gany. They are there in the street. Ci citizen ni cikɛ piss off. Cikɛ piss off. Cikɛ gaak. Ɛŋu li̱w kɛ nɛy ɔ? Ɛŋu li̱w kɛ nɛy ɔ? Kä ci yɛn ɛ handle. Dhɛr a thuɔ̱k ɛ puc ɛ wä di yɛn jiɛɛn, yɛn group ɛmɔ. Group nɛy da̱ŋ dhiec tɔ̱tɔ̱ ti la gaat Nuääri, ti ca nööŋni kä waradanikkiɛn ɛ puc i̱ bi ka kua̱r. Cia jiɛɛn kɛ whatever the reason. Cia wä kä Addis Ababa, Ethiopia. Wä yɛn wut mi la cɔal kɛ Prime Minister of Ethiopia, Doctor Abiy, wä yɛn approach. Kɛ ɣöö cɛ thäŋ kui̱ cɔl kɛnɛ wä muɔt. Wä yɛn kɛ approach, wi̱i̱ yɛn approach wä nɛ thilɛ ɣɔw lia̱a̱ kä Gambɛlɛ. Thilɛ mi la cɔal kɛ lia̱a̱ kä Gambɛlɛ. Ma dee gat di wä jɔmä dɔ̱diɛn go̱lä. Prime Minister. Are you kidding me? Yɛn gaat tɔ̱tɔ̱, yɛn ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱, are you kidding me? Gaat kä kiɛ ŋuɛ̈tni gari, ɛŋu dee yɛn nhɔk ni position ni kun ɔ gari kä nɛɛkun gari. Nɛɛkun ni kuayɛ lɛ nööŋ kä Gambɛlɛ, ɛŋu dee yɛn nhɔk ni position ni kun ɔ ku ciɛ muɔ̱ɔ̱n ni ku lɛ li̱wä. Lɛ ɣän a lat ni ciaŋ ɣän Brown Bol ɛ wä nɛnɛ, mi li̱w kɛ kɛn Wi̱cdaŋni, mi li̱w kɛ kɛn Bär, mi li̱w kɛ kɛn Cayni, mi li̱w kɛ kɛn Nuääri, kiɛ li̱w kɛ kɛn Dhuaakni, ɛ li̱w kɛ. Kɔn diaal kɛ li̱w kɔn. Ci nɛy dee claim kɔn Nuääri. But the terrorist organization ala cɔal kɛ Gayina. Armed group in ci rɔɔdɛ ji̱ kä bi Nuääri terrorize. A jɛn kula latdun a ji̱n tha̱a̱ŋ kuec jɔrɔm yɛn ɛ wä muɔt. Yɛn nɛy da̱a̱r rɛw dɔ̱ti. Rol mi la police a nyuaa bɛ police Nuääri bɛr kɛ cäŋ däär. Rol mi la police ni a nyuaa ba citizen ni Nuääri ba kɛ bä bar kɛ cäŋ däär. Kä no one say a word. And then you guys insist that the word nɛ thilɛ ɣɔw riɛk. Thilɛ mi dee tha̱a̱ŋ kuec woc kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ wä muɔt. Rol mi la ba̱a̱m ni wi̱i̱ a kap kɛ cuɔ̱ŋ dee duɔp. A Gayina terrorist group arm. Ba Nuääri wä näk rɛydiɛn. Dee yɛn wee thilɛ ɣɔw riɛk ala thuɔ̱k. Ciɛ thɛram jäl wi̱i̱ caarɛ nakä jɛ. Aŋu nɔmɔ dee yɛn wee thilɛ ɣɔw riɛk ɛ bia wä la̱r Doctor Abiy. Garɛ nɛmɛ cia jɛ ŋäc ɣöö bɛ luɔc pa̱nynikun one day gar dholi. Especially yɛn gat kɔ tɔ̱tɔ̱ te la Nuäärä tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ wi̱i̱ kɔam tɔ̱. Garɛ nɛmɛ kui̱ yɛn ɛ bɛ luɔc pa̱nynikun one day garɛ. Nɛmɛ bɛ luɔc pa̱nynikun kɛ ɣöö you denying ɛ lia̱a̱ mi nɛn kɛ kɛ cäŋ däär. Ɛ citizen ni diaal. I̱ ci ɣaac nyuaa terrorist organization group kuɛ Nuääri target, kuɛ Nuääri target kä region Gambɛl. Kuɛ Nuääri target kä region Gambɛl. Ama ci bɛ rɔk kɛ business ɔ ciɛ wä ci Nuääri jɛ lo̱k ɛ wä bikɛ wä kɔt kä ŋa̱t i̱ kä manaria dɔ̱diɛn. A mi mɛ ɣöl wan ɛ ca mëë ca päl. Ca wi̱c bi na luɔ̱cni kä manaria te rɛy bɛri. A Nuääri wa. Garɛ mëë dan mëë kual i̱ ɣööth ɛ manaria mɛ kä New Land. Ɛ to save life. Ɛ to save life. Gambɛl ɛ derɛ tekɛ manaria ti cɔp kɛ 11, 13, 14. Kiɛ bus station ni a kual ar nɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ kiɛ bus station ni. Kɛ ɣöö ɛ one of the heavy city, one of the capital city kä region duŋ Western Ethiopia. It doesn't matter. Ca gua̱a̱ ba̱a̱th ni ca la̱th wi̱i̱ caarɛ, ca la̱th thuk yiëër, ca la̱th ni dɔɔr, ca la̱th ni kä kɛn suburb ni diaal kɛ kɔn dee kɛ tekɛ mi la cɔal kɛ manaria kiɛ ŋu. Wal ciɛ jɛn ciötdɛ manaria. Bus station mi kɔn a thi̱n. Kɛn suburb ni diaal a kuɛ ka̱n kä New Land, a wä kä Mercato, a wä kä Nyɔŋɔr, a wä kä Bethlehem, a wä kä Jamaica, a wä kä mi la cɔal kɛ Depot, a wä kä Agorfa. Kɛn suburb ni diaal tɔ̱tɔ̱ dee kɛ tekɛ bus station ni if necessarily. Thilɛ gua̱a̱th ɛ ci dee tekɛ bus station ɔ kɛ ɣöö ɛ city mi di̱i̱t pek kɛ gua̱a̱th ci na kuɔth thi̱n. Ɛ city mi di̱i̱t mi te dee tekɛ manaria kɛɛl kä ruaadɛ mɔ, dee tekɛ bus station kɛɛl kä ruaadɛ mɔ, thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö there is a problem. Ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ti kua restricted. A kua̱r te wi̱i̱ kɔam tɔ̱ ci i̱ bi jɔɔc kɛ whatever the corruption system is going. Dee yɛn jiɛɛn ɛ puc yɛn gaat Nuäär tɔ̱tɔ̱ te ca mention tɔ dee yɛn jiɛɛn ɛ la thuɔ̱k ɛ ɣöö wä yɛn kä Prime Minister. Cia jɛ wä la̱t exactly what is taking place kä region Gambɛl. Ma näk nɛy ti la cɔal kɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn ɔ. Cia cu nɛn bä ca terrorist ni ti 45 ca kɛ wä näk kɛn Anyuaat tɔ ca kɛ näk kɛ kumɛ Ethiopia. A dec Ethiopia. Cia ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ kɛn gat ti la naath ɛ nak kä highway. Kɛ kɛn gat ti nak ba naath ɛ näk kä city. Kɛ ɣöö nɛy ti nak ɛ nak kä city Gambɛl kɛ la̱a̱t kumɛ. Ti tekɛ police kumɛ. Tekɛ kɛ bi police ni. Näk ɛ ji̱ jɔc kä bɛ rɛny thɛram kääp jɛ. Kɛ riɛk guici mi cia ku ŋa̱c ɛ ɣöö ca na wä näk. Ruup ɛ dec bunyni mɛn ku la the federal army. Cia dee cu ŋa̱c ɛ ɣöö riɛk kä ja̱thi̱n. Kɛ ŋa̱ni tɔ̱tɔ̱ ɛ dec ŋa̱n nɔmɔ ɛ rabol ɛ diɛn nɔmɔ. Ciɛ mɛ dee yɔrɔ thiec kɛ jɛ bä. Kɛ kɛn nɛy ti nak kɛ ciɛ man ni kun ni Nuääri. Kɛ kɛn ta̱a̱ wä thiam piny tɔ̱ni mëë cä ku lar cäŋ ɛ dan ni Kuoth cuŋä Nuäärä cɛ wä tuŋ. Kɛ kɛn nɛy ti nak kɛ ciɛ man ni kun. Gar dee yɛn lia̱a̱ ciɛ man ni kun tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ position ni. A dee yɛn wä muɔt pal ce̱tkɛ Kuoth kɛ position ni. Kɛ kui̱ ciɛ muɔɔri tɔ̱ni a min ala wä kui̱ ciɛ muɔɔri thilɛ jɛ luɔt. But the most important thing kä yɛ a position. Dual yɛn kɛ wä muɔt bi wä muɔt yɛ woc. Kä wä muɔt dɛ näk ɛ ciɛ manikun. Kä wä muɔt dɛ cɛ insecurity kɛnɛ tha̱a̱ŋ kuec ci kɛn ɛ thuk. Kä dec bunyni mɛ tëë kä Ethiopia, I mean mɛ tëë kä region ɔ. Kä kɛn nɛy ti kɔn ɛ dee cuëër tɔ̱tɔ̱ go̱r. Kä kɛn nɛy ti kɔn di nɛy tɔ̱ go̱r. Ŋot ɛ bä cia dee thuk dee yɛn ɛ thuk kɛ dec bunyni mi cɛ ku nyan kä police. Dee gat di diaal ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ tin la Nuääri a nak kɛ baŋ dee kä ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni. Gar dee yɛn nɛmɛ dee yɛn riɛk ɛ di̱i̱t ɛ ci na thuk ɛ gar ni mëë ku Gatluak Tut jiɛn wi̱i̱ kɔaŋ. 8 years ago. Cu tha̱a̱ŋ kuec kulɛ ben gar dee yɛn bɛ di̱i̱t ɛ ci Nuääri thukɛ. Cä yɛ jiök cäŋ ɛ pan ɛ wä nɛnɛ cäŋ ɛ tuɔɔk ɛ ɣöö bä lia̱a̱ ji̱ Gambɛl bä jɛ rɔ puɔt. Ca nɛ diɔ̱k näk, ca nɛ ŋuan näk kɛ cäŋ. Ca nɛ rɛw näk, ca nɛ diɔ̱k näk kɛ cäŋ. Ca nɛ dhiec näk, ca nɛ bärɔw näk kɛ cäŋ. Inɔ, inɔ, all the way down to cäŋ ɛ pan kä jɛ ɛ ba̱a̱c bɛ lɛl. Ti kɔn kɛ nɛy ti 1350. Ti ci li̱w. Ti la gaat Nuääri ɛ yɛn ŋa̱ni ɛ bär ɛ wa̱a̱r mɛ thil yɛ thi̱n. I'm counting the Nuer tribe of Ethiopia tin ca näk. A terrorist organization of the Anyuak called as Gaina. Nɛy ti 1350. Tha̱a̱ŋ kui̱ jɔrɔm nɛy ti 1350 kɛ nɛy ti thia̱k. Ciɛ mi dee wut gaak thi̱n ɛ ba ba̱a̱c thi̱n. Cä lat cäŋ ɛ danɛ nɛy ti ti mi ca kɛ näk thuk duëël thieenɛ kärɔɔdiɛn ca thuk duëël thieenɛ ca jɛ damage. Mi ca kɛ näk thuk duëël thieenɛ ja̱a̱nɛ kärɔɔdiɛn ca thuk duëël thieenɛ ja̱a̱nɛ ca damage. Inɔ bä wä ni Ciëëriaŋ, Ciëëŋ Ca̱a̱ny, Thiäŋ Baar and all that. Nɛy tɔ̱tɔ̱ a wä ni Gaa-guaŋ, a wä kä Gaa-jiök, a wä kä Lɔw, a wä kä Ji̱ Po̱o̱w, a wä kä Ji̱ Bentiɛw. Nɛy tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ näk thuk duëël kɛl, thuk duëël ɛmɔ cɛ dan. Ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ bä luäŋ kɛ mi kuakä recover. But a wä nakä kä thuk tiec ni Nuääri diaal. Mɛn kuay la larɛ riɛk ɛmɛ. Ciɛ riɛk Gaa-jaak. Ciɛ riɛk Gaa-jiök. Ciɛ riɛk Ji̱ Po̱o̱w. Ciɛ riɛk Lɔɔkä. Ciɛ riɛk Bentiɛw. Ɛ riɛkdan kɔn Nuääri da̱ŋ ŋuan diaal tin cieŋ kä region ɛmɔ. Thilɛ bär mi ŋi̱c ɣöö nɛmɛ ɛ Lɔaa. Nɛmɛ ɛ Ji̱ka̱ny. Nɛmɛ ɛ raan Po̱o̱w. Nɛmɛ ɛ raan Bentiɛw. Thilɛ bär mi ŋi̱cɛ as long as liɛl nyimuɔɔr ɛ Nuäär kä region Gambɛl. Ba ji̱ target a wut da̱ŋ, I mean, a wut bärä. Ciɛ jɛn a dee yɛn a guic ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Kɛnɛ ɣöö cia go̱r ɣöö bia jɛ tuɔth. Kɔn Gaa-jaak banɛ jɛ mi tuɔth a yöö ɛ riɛk thiɛɛni, ɛ riɛk Ciɛŋ Ca̱a̱ny, ɛ riɛk Ciɛŋ Nyajani, ɛ riɛk Ciɛ Waw, ɛ riɛk Thiɛɛni Baar, ɛ riɛk Ciɛɛrɛŋ, ɛ riɛk Gaa-guaŋ, ɛ riɛk Gaa-jiök, inɔ, inɔ. Ala wä ciɛ ŋäc ɣöö bär cɛ näk ni Gaa-jaak. Cɛ näk ni Thiaŋ. Näk kɛ ni kɔn diaal kɛɛl kɔn Nuääri. A unique move, a unique mission. Mi ca rialikä gɔaa ɣöö ɛn ni gat Nuäärä banɛ jɛ näk. Jiök kɔn liɛl nyimaar yiëër, jiök kɔn liɛl nyimaar lacä, jiök kɔn liɛl nyimaar ɛ bɛthä, jiök kɔn liɛl nyimaar a police, jiök kɔn liɛl nyimaar nikä. Banɛ jɛ nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ wuɔ̱ɔ̱r mi cä liɛl pɛny. Banɛ jɛ nyuɔ̱th mi ce̱tkɛ ŋɛŋ gɛny mi bä lɔkä. That's the mission of bär ruacdɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn tak go̱r ɛn i̱ wut Nuäärä ci kɛn ɛ go̱r. Ci kɛn kɛɛr kɛ ɣöö ti Thiäŋ kɛ kuäär, ti Ciɛŋ Ca̱a̱ny kɛ kuäär, ti Ciɛ Waw kɛ kuäär, ti Thiäŋ Baar ɛn Rɛ̈ɛ̈ŋdɛ kɛɛl ɛn Ciɛŋ Nyajani inɔ. Ci ci kɛn kɛɛr. But political naŋ tha̱a̱ŋkiɛn ɛnɔnɔ. Kɛn bär ɛ wä thiäŋ ɛ tekɛ ciɛ manɛ kɔn cuanɛ ka guäärnɛ. No, näk kɛn thiäŋkiɛn thuɔ̱k. Ca political a duŋ ti̱i̱t ɛmɔ cɛ kɛn a wä ka̱n ɛ wä nɛnɛ. Nuääri banɛ kɛ target ɛ kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛ rɔɔdiɛn i̱ kɛ ŋa̱a̱n ŋäc kɛ thuk tiɛcnikiɛn. Ram ɛ canɛ näk ɔ yɔɔc ji̱n bi kɛn diaal ben ko̱o̱r wa ŋuɛnyɛ kɛ ŋuɛnyɛ aŋɔɔth ɔ tiɛm ɛny kua̱r ci kɛn diaal bi ben ko̱o̱r. Bia liŋ ni ɣöö nɛ ɣöö yɛ ŋɔ cɔnɛ ɛ ran ŋa̱a̱n ɛmɔ ni ɛ ran ciɛ cany ɣöö liɛlɛ kɛ liɛl man ɣöö ɛ ran ciɛ wawa ŋuɛnyɛ kɛ ŋuɛnyɛ aŋɔɔth. Ilɛ wut nuɔ̱ɔ̱r a lar wa a liɛl a kɔ wa. Ciɛ kulɛ guic ɣöö a riɛk nuɔ̱ɔ̱ri diaal. A kɛn ni kä cɔt cär a wec a yɔt yiër ni kä ga̱a̱c liɛl ni kä Bentiu. A riɛkdan kɔn diaal. Kɛ ɣöö cia jɛ ga̱a̱c naŋ yɛn ɛ raan ciɛŋa, naŋ yɛn ɛ raan ciɛŋa. A jɛn ci na cop nɛy tëë cä report a la ɣän. Pälä nɛy tëë ca näk during Gatluak Tut kɔn. Nɛy tin ca bi näk kɛ during wut kɛ mi la cual kɛ Thäŋ Kuec Jɔrɔm kä diɛɛk wä jɛ bä. Tëëkɛ report ni ti la ɣän ka bypass kɛ ɣöö ka̱n kɛ ka̱mä. But tin ca ka̱mä ɣän ci bi rɔɔn a ɣöö ca nɛɛrɛ wä näk ɣän walɛ. Run ba nɛɛ ŋuan nyɔk a näk a bar ca pul in diɔ̱k näk thia̱a̱ŋ, ca pul in ŋuan näk thia̱a̱ŋ. Nɛy tin cä record kɛ nɛy ti 1350 ti ca näk kä Gambɛlɛ a bär. Ti ca näk. Mi thil i̱ ɣöö ku yɛl a ŋuan. Mi thil i̱ ɣöö ŋuan yɛn a ŋuan yɛn, yɛn Nuääri mɛn ku yɛn riɛkdun la ga̱a̱c kɛ jɛ. Ŋuandun ignoring of your problem a jɛn thuk yɛ today. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ti ca näk ti kä thilɛ sabab. But the hatred kɛ nɛy ti la cual kɛ Anyuaa, including wä muɔ̱t ɛmɔ mɛ te wi̱i̱ kɔamɔ. Nyiɛrɛ nyiɛɛr kɛ kɔn ɛ nɛy la cual kɛ bär. Kɛ ŋuandan canɛ riɛkdan cu ga̱a̱c. Kɛ ɣöö wun Nuääri la riɛkda gɛyɛ. La riɛkda gɛyɛ mɛ ŋuanɛ. A jɛn ku la liŋ inɔn a do̱r a raan ciɛ ŋa, a raan ciɛ nyɛ ja̱n a liɛl kɛ liɛl man yak. That's all. A ji̱n mi känɛ kɔn cop thok duël muɔɔr a ciɛ riɛkdä. Kä ŋi̱ci jɛ ɣöö näk bär na ɛ dhɛ Nuäär. Cikɛ na näk i̱ thiäŋ baar, thiäŋ ciɛ ta̱a̱r, ciɛ ca̱a̱ny, ciɛ waw, ciɛ rɛŋ, ciɛ nyaja̱a̱ni, gaa guaŋ, gaa jiöök, lɔw, ji̱ po̱o̱ ɛn jɛ Bentiu ca na näk inɔ näk kɛ na kɛ the unique name mi la cual kɛ Nuäär tribe. Kän yɛn ɛ guic. But ɛn mɛn bä kula lar jɛ nɛ mɛn bä lar yɛ yɛn kua̱r Nuääri diaal tɔ̱tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ kä region Gambɛlɔ. A wuni a wa mi lät raan kä mi jiääk la locä kä ji̱. Go̱o̱rä ɣöö bi yɛn a very well understanding, aware of this one. Mi lät raan kä mi jiääk, a matter of fact lät yɛn i̱ ciɛ manikun, your fellow citizen. Kɛ yɛn ku lia̱a̱diɛn yɛ ŋɔɔr tɔ yɛn kua̱r tɔ te wi̱i̱ kua̱r. A lar yɛn ɛ thilɛ ɣɔw riɛk kä Gambɛlɛ. Wee yɛn Doctor Abiy mi ca ka̱m report ɛ kumɛ Ethiopia ɛn ku la dec wee yɛn a gak inɔ. Nɛy da̱ŋ dhieec ci kɔn te cäk ɛ nɛn. Wee yɛn a lar wee yɛn Doctor Abiy jiök thilɛ ɣɔw mi la cual riɛk. Thäŋ kuey kɛn a wur mi la cual kɛ wä muɔt ca kɛ dee mɛ wee kä region Gambɛlɛ gɔw kɛ. Riɛk ɛmɔ bɛ loc kä yɛ in one individual kɛ interest dɛ kɛɛl. Mi te yɛn ɛ puc ɛ lia̱a̱ Nuääri ɛn guɛc yɛn ɣöö dee yɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ insecurity cɔk ɛ dhal. Riɛk bɛ nɛy kɛ dec mi bi nɛy ti la naath ɛ näk wi̱i̱ caar tɔ ba kɛ wä go̱r. Garɛ jɛn ma thiecɛ dee yɛn ɛ nɔ wur mi la cual kɛ Abiy. Cia dee naŋ ni ɣöö nɛnɛ thilɛ ɣɔw lia̱a̱ kɛ Gambɛlɛ. Wä yɛn lia̱a̱ ciɛ manidun wä yɛn ɛ tɛ̈ɛ̈. Gar ciɛ jɛn dee yɛn ɛ lɛl ɔ gar ciɛ mari. Gar ɛ nööŋ kɛ yɛ kɛ ciöt Nuäärä kä wardanikun diaal. Wardanikun diaal ɛ kuɛ ka̱n ɛ kä tiɛɛr go̱o̱l nööŋ kɛ yɛ kɛ ciöt kä mi la cɔal kɛ Nuäär zone. Ɛ Nuäär zone nööŋ kɛ yɛ kɛ jɛ mɔ. Gar ca yɛ nööŋ ɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä gar. Kä ɣöö bia ruac Nuääri bi yɛn ɛ ben display, bi yɛn ɛ ben exercise. Bia jɛ go̱r ɛ ɣöö bi nɛy diaal cieŋ kɛ peace. Ba nɛy diaal treat fairly. Kɛn five tribe tin te kä region kä Western Ethiopia. Garɛ jɛn your job garɛ. Bia bylaw kiɛ bia constitution duŋ region kɛnɛ duŋ Ethiopia bi yɛn ɛ kuɛn ɛ päl yɛn lɔcdun piny. Bia cuɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ kuäär ɛndiɛn ci la̱t ɛmɛ lɛt ɛ kuäär, kuäär la jak gakɛ based on bylaw. Ciɛ mëë cä Nuäär community moc kɛ bylaw. Ni mëë kua puɔm ni kɛ 1999. Kanɛ moc kɛ bylaw. A ɣän biɛ bɛ moc kɛ bylaw ɔ kɛ 2009. Gat ti diaal tëë lät, tëë kuany kɛ ni kɛ 1999. Lät kɛ kɛ policy. But cä Nuäär community cä ben gua̱r bylaw. Mi bi te thi̱n forever. Mi bi na gaat bylaw ɔ mɛ mi ci kuäärä violate. Yɛn nɛy diaal ti kɔn ti kɔr kua̱r lɛ yɛn a go̱o̱r ɛ bylaw. Kɛ ɣöö bia section ni diaal, article ni kɛnɛ section ni kiɛn bia kä wä kuɛn. Ɛŋu lon ɛmɛ jɛ mɔ? A thɔt ɛ jɛ lat ɛ dee yɛn ɛ lat. Mi ci wä muɔt. Bylaw duŋ region ɛ constitution duŋ Ethiopia cɛ violate dee yɛn ɛ approach kɛ article kɛnɛ section dɛ. But no. A lo̱ number one thing kä yɛn rɛy tëëkädun a position kun. That's it.